Vai, vai, vai! Vai! Bravo Lorenzo! Vai Luigi! Bella, bella! Dai! Vai, vai, vai! Dai! Dai, Davide! Vai, vai! Ora, dai, dai! Avanti! Occhio! Dai, dai, dai. Vai, Matteo, vai, vai! Matteo! Vai, su! Perché il secondo gol... Vai, Dai, dai! Dai, Veneto! Dai! Vai, Luigi! Vai, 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 Nico! Butalo! Bravo, due! Domani dovremo battere le politiche. Poi abbiamo, io ho visto la Adesso un po' meno. Bravo. quelo pesante. Ieri era proprio, sempre forti, però. Martedì sono qui, sì, ma Allora, m'ha scritto Nicoletta Tiberi, però lunedì no ghe so, so mercoledì, perché lunedì so pieno. No, no, adeso xe morto. Sai cosa ha detto? Un ricordo, tutto il suo No, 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 dai, solo domanda a Rex, te lo giuro, guarda. Dai, Lori, dai, Lori! Vai! Vai! Devo fare la fumata. Dai! Alza! Non è altro. Non è altro. Pensavo questo qua con la postina. Dopo aver... Dai, guarda l'arbitro. Dai, dai, dai. Dai, dai, dai. Dai, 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 tuti, dai! Vai, vai, vai! Dai! Anche a me? No, me lo dio, no, no. Dai! Attenzione! Meglio! Aiuto, facci sognare! Belli! Dai, Caio! Dai, uh! Vai! Vai! Ah, eco. Ah, eco. Vecchio, ha tirato un grosso armadio che si è scappato. Ah, sì? Viene di fuori. Dopo è entrato, ma ha tirato un grosso al letto. Si sente così. Telecamera. Come sto mettendo fuori, la cosa. Dai, dai, su, dai! Ma fuori dove? Ma fuori dove? Subito! Dai, Milo! Dai, subito! Pasa! Vai, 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 Enrico! Vai! Vai, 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 vai! Brava, Ju! Varda che, varda che, Vai, Ju! Tira, Ju! Tira! Vai, Ju! Dai! Bravo, Ju! Rovescio da Pelé! L'ha già mollata. Ah, va ben. Dai, dai! Dai, subito! Ocio! Vai lì! Che Saida! Vai, Saida! Alza, Saida, alza la squadra! Alza che alza qualcosa, alza, Saida! Saida, na fabrica. Vai! Dai, vai, vai, vai! Calcia! Dai, Ayub! Ayub, voglio un gol! Dai, Ayub! Giuseppe Borra! Oh, proteta Ayub! Dai! Dai, dai, dai! Dai, dai! Fermo! Vai, Ari! Vai, vai, vai! Vai! Dai, Berto! Aiuto! Bravo Gianni! Dai, dai! Aiuto! Aiuto! Aiuto, Giovanni, aiuto! Dai, dai, dai. Ragazzi! Dai! Dai ancora! Dai! Dai! Vai! Vai, Adi! Alza, alza! Vai, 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 Eric!